Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты мукет интые выжтонъя программа азьланьтӥське. Выль вань ужъёсты быдэстонлы 3 миллиард манетлэсь ятыр коньдон кулэ на. Кыӵе югдур та ласянь Ува ёросын? Удмуртиысь тужгес но устоез семья улэ Грах ёросын. Ижкарын семьяос пӧлын радъяськись конкурслэн финалэз ортчиз. Гран-при басьтӥз Грах ёросысь Назаровъёслэн семьязы. «Мынам Удмуртие» телеканалын выль программа. Выль тырем удмурт сиён яке асэстэм, малы ӵемгес чырсатымтэ ыльнянен пыжисько пӧртэм юанъёслы валэктонъёс утчалозы сое дасясьёс. Россилэн азьмуртэз Владимир Путин толон Федерал Собрание азьын вераськиз. Посланияз азьмурт кунмес матысь аръёсы азинтонъя чакланъёссэ шараяз. Нимысьтыз саклык висъяз Россиез экономика но политика ласянь азинтонэн герӟаськем ужпумъёслы. Кун кивалтэт азе нимысьтыз куронъёс пуктӥз. Владимир Путин озьы ик мерлыко ужпумъёсты быдэсъян ласянь рос-проскес ужаны косӥз. Кылсярысь, программаос быдэсъяськем улсын вордскемъёслэн лыдзы йылыны кутскиз. Калык оскиз, соин ик со осконэз юнматоно, шуиз азьмурт. Тодады вайытомы, Владимир Путин Федерал Собрание азьын укмысэтӥзэ вераськиз ни. Тупа Россия Конституция туннэ нуналлы. Та сярысь вераськон мынӥз толон Удмуртилэн Кун Кенешаз. Котырес ӝӧк сьӧрын кенешонэ пыриськизы тодосчиос, кун тӧрлык ёзъёсын ужасьёс. Конституция азьланезлы программа ӧвӧл, со та дырлы кылдэм улонэз возьматэ но юнматэ, шуизы кенеше пыриськисьёс. Соин ик со ялан выльдӥське. Совето Союзлэн, кылсярысь, кӧня ке конституциосыз вал. Али но тодосчиос кунмылэн валтӥсь катэзлэсь уно тырмымтэоссэ адӟо. Споръяськонъёс озьы ик вань тӧрлык ёзъёс пумысен но, кивалтонлэн пуштросэзъя но. Конституциын кунамы азьмурт но парламент кивалто шуыса гожтэмын. Нош улон возьматэ, калыкен быръем парламентлэн кужымез пумен лябӟе. Ваньмыз со сярысь малпаськоно но Конституциез юнматонъя кулэ катъёс кутоно, огкылэ вуизы кенеше пыриськисьёс. Туэ элькунамы кылем арын сярысь улон юртъёс ӧжытгес пуктэмын. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, таяз арын 11 толэзь ӵоже Удмуртиын 380 сюрс квадрат метр улон инты лэсьтэмын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 6 процентлы ичигес. Нимаз юртъер пуктӥсьёс туэ 200 сюрс квадрат метр улонни ӝутӥзы. Мимен ӵошатоно ке, со ог 10 процентлы ӧжытгес луэ. Нимаз юртъёс пӧлысь тросэз гуртъёсын лэсьтӥсько. Гурт удысэ егитъёсты кыскон вылысь берло дыре пӧртэм ужрадъёс улонэ пыӵало. Федерал но элькун программаос быдэсъяськем улсын гуртысь егитъёслы улонниос висъясько яке корка пуктыны коньдон сётӥське. Улонзэ гурт удысэн герӟаны малпам адями дышетскыны пыремез бере ик ини юрттэтэз шӧдыны но адӟыны кутске. Но югдур трослы уг воштӥськы. Чакламъёсъя, туэ элькунамы 500 сюрс квадрат улон инты пуктыны кулэ вал. Удмуртиын туннэ 700 пала куашкан калэ вуэм коркаос лыдъясько. Соос отын улӥсьёслы бадӟым кышкытлык кылдыто. ЖКХ-лэн фондэз улӥсьёсты выль интыосы выжтонъя коньдон висъянзэ азьланьтэ. Вуоно арлы 200 миллион манет элькун бюджетысь висъяны чакламын. Кӧня вуоз федерал коньдэтысь, али тодмо ӧвӧл на. Но 700 коркаысь улӥсьёсты мукет улон интые выжтон понна 3,5 миллиард манет кулэ. Кыӵе югдур Ува ёросын, тодӥз Светлана Добрякова. Ува ёросын та выллем коркаос уноез 1935-тӥ арысен сыло. Соос вылласянь но, пушласянь но куашкало ини. Таӵе коркаосты сэрттонъя но отысь улӥсьёссэ мукет патераосы выжтонъя Ува ёросын уж тыро-пыдо азинске. Нам со всех источников финансирования было предоставлено порядка 20 миллионов рублей, около 20 миллионов рублей, которые пошли и на капремонт, и на переселение граждан. Это всё было по программе содействия реформированию жилищно-коммунального хозяйства. Нимысьтыз элькун программа улсын туэ Ува посёлокын 19 квартираосысь, нош со 55 адямиос, ар пумозь выль корка пырон шудозы. Соос понна куинь чылкак выль, кык этажъем улон юртъёс пуктӥсько. Дырыз дыре вай, материал тырме. Собере выль арысь вуттоды-а? Если вайизы ке, чисто вуттом. Вовремя вайизы ке, да. Та коркаосты куарусён толэзе пуктыны кутскизы. Одӥг но кык комнатаен квартираос выль кузёоссылы сьӧдэз тӧдьыен ӵошатэм кадь луоз. Со коркан луоз чисто и канализация, и отопление. Ну, можно сказать, чисто вань планировка по-новейшему. И ми туж шумпотӥськом, что сыӵе программа действует милям, каро посёлокын, и адямиослы тоже навстречу мынӥськом. Трос квартираем вуж коркаосын улӥсьёсты выльаз выжтонъя программа Уваын куинетӥ арзэ ужа. Ватсано на, программае уг пыро кык квартираем коркаос. Сыӵе юртын улӥсьёс улон интызэс асьсэ кужымен тупатъяны кулэ. Уваын кык кузёен коркаос ӧжыт ик ӧвӧл. Ёрос кивалтэт соосъя но ужпумез сэрттыны-пертчыны чакла. Та дырозь вань кужым но коньдон ёрос центре гинэ кыскемын вал. Вуись арын Нылга, Ува, Тукля, Рябово гуртъёсын уж кутскоз. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар праздникъёс шумпотонэн артэ сюлмаськонъёс но ваё, тужгес но тылпу кысӥсьёслы. Угось тылын пуштылӥсь арбериосын вуронъя куронъёсты тӥян шукрес учыре вуттыны быгато. Выль ар праздникъёс туэ 180 юртъёсын ортчозы. Уноез соос дышетонъя, лулчеберетъя ужъюртъёс, озьы ик шулдыръяськон интыос. Али отын эскерон ужъёс йылпумъясько. Дышетсконниос ваньмыз сямен дасесь ке, культура юртъёс пумысен юанъёс вань на. Отын 1500 тырмымтэос шараямын, нош палэнтэмын 40 процентэз гинэ. Тужгес ӵем пумиськылӥсь тырмымтэос пӧлын тылпу сярысь ивор сётӥсь сӧзнэтэн ӧвӧлтэмез яке тӥяськемез. Мукетыз сюлэм шугъяськон — шунтӥськон тӥрлыкъёслэсь кылдылӥсь тылпуос. Удмуртиысь тылпу кысӥсьёс гуртъёсын рейдъёсы потало. Нырысь ик соос пожар кылдыны быгатӥсь интыосы вуыло. Югдурез чакласа возён вылысь тылпу кысӥсьёс гуртын улӥсьёс пӧлын валэктон уж нуо. Соос кенешонъёсын но сходъёсын тылпулэсь утиськон амалъёс сярысь верало. Берло дыре тылпу потлон учыръёс йылыны ӧдъязы огдырлы пуктылэм улонниосын. Отын шунтӥськыны пӧртэм тӥрлыкъёсты кутэмен нуналлы быдэ ньыль-куать пол тылпу потлэ. Удмурт калык дасяське Бадӟым ӧтчамлы. 14-тӥ толсуре «Удмурт кенеш» огазеяськон ньыль ар ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Азьланезлы быдэстоно ужпумъёсты чаклалоз. Съездлэн делегатъёсыз выль тӧро быръёзы. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн ёзчиосыз пӧлысь данакез дурбасьтэмзэс веразы Кун Кенешлэн азьвыл тӧроезлы Игорь Семёновлы. Элькунамы со политика но мер улонын тодмо адями луэ. Общественной ужез со вормоз, малы ке шуоно, солэн вань опытэз тани законодательной ужын но ведь, коммерческой ужын но вань опытэз, соин ик именно асьмелы, удмуртъёслы, вот та дыре сыӵе адями кулэ шуыса малпасько. Толон Ижкарысь йӧскалык театрын тужгес усто семьяосты быръёнъя элькун конкурслэн йылпумъян люкетэз ортчиз. Пӧртэм номинациосын финалын тямыс семьяосты данъязы. Гран-при басьтӥз Грах ёросысь Назаровъёслэн семьязы. Дано семьяосын тодматскиз Валентина Русаева. «Семьи Удмуртии — гордость России» элькун конкурс кыкетӥзэ радъяське. Со «Дети Удмуртии» элькун программа улсын улонэ пыӵа. Вожвылъяськон кык люкетлэсь ортчиз. Нырысетӥез семьяос ёросъёсазы нюръяськизы, ваньмыз 200-лэсь ятыр семьяос. Ува ёросын вормиз Краснопёровъёслэн семьязы. Нунокъёсызлы шумпотыса, Ижкаре вуиз песянайзы но, со куать нылъёслэн анайзы. Мынам ужасесь вал, куать нылъёсы аслам. И туж ужасесь, соос огзэ-огзэс юртто бадӟым семьяын. Доброе кызьы ке отношениез, и соос доброесь будо кадь. Ӟеч луо, а ведь? Ӟеч луо. Соос огзылы огзылы юртто. Финалэ потэм тямыс семьяосты котькудзэ нимаз номинациосын данъязы. Нош 2012-тӥ арлэн семьяез ним сётэмын Грах ёросысь Назаровъёслэн семьязылы. Елена но Александр куать нылпиоссэс будэто. Куке кутскиськод конкурсын участвовать карыны, пыриськыны, кыӵе ке но каждый адямилэн семьяысен потэ талантэз, выль талантэз. Вот именно вот таӵе конкурсын куке но ми вот тоже карим участвовать карыны. Картэ мынам. Со ноку но ни стихъёс уг, кылбуръёс уг гожъя вал, кырӟанъёс уг гожъя вал, а табере кутскиз. Писпу юн выжыеныз, семья нылпиосыныз. Юн семьяын гинэ ӝужало выль сяськаос, ӝуатско кизилиос. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толон 12-тӥ арлэн 12-тӥ толэзезлэн 12-тӥ нуналэз вал. Лыдпусъёслэн тазьы тупамзы таяз дауре берпуметӥез вал. Соин ик элькунысь ЗАГСъёсы яратӥсь сюлэмъёс дыртӥзы. Озьы огъя шаерамы 133 егит семьяос кылдӥзы. Та нуналэ сюан шудӥсь егитъёслэн пӧртэм малпанъёссы. Тросэз оско таӵе лыдпус улоназы шудбур ваёз шуыса, куд-огез сое 12 ар возьмазы. ЗАГСъёсын ужасьёс понна гинэ та нунал огшоры. Угось семья кылдытонын лыдпус валтӥсь ӧвӧл. 30 процентэз семьяос куашкан калэ вуо. Таяз арын адямиосты эшшо аспӧртэмлыко лыдпус возьма, 21-тӥ толсур. ЗАГСъёсын та нуналлы трос заявлениос сётэмын ни. Озьыен, шумпотымон, дуннелэн пумызлы тросэз уг оско. Лымшор удмуртъёслэн виртыремзы чылкак удмурт сиён яке сэстэм? Мар пӧрало уйпал удмуртъёс пешникен, малы удмуртъёс ӵемгес чырсатымтэ ыльнянен пыжисько? Та но мукет юанъёслы валэктонъёс утчалозы табере выль программаын. Толон «Мынам Удмуртие» телеканалын эфире потӥз «Чечым» нимо нырысетӥез программа. Телепрограммаез нуисьёс Роман Дементьев но Семён Семёнов шаерысьтымы пӧртэм удысъёсысь куноосынызы ӵош тунсыко юанъёслы шонер валэктонъёс утчаны тыршо. Лэчыт кыл, капчи мылкыд, чупрес киос но ӝӧк вылын зэмос удмурт пӧрам. Удмурт кухня котыр ласянь эскерим ке но ни, та дырозь нимысьтыз телепроектъёсын со сярысь вераськонъёс ӧй вал на. Табере котькуд вирнуналэ 19 час но 55 минутэ «Мынам Удмуртие» телеканалын учкыны быгатӥськоды тужгес но ческытсэ телеадӟытонэз «Чечым». Асьме пӧраськонъёс пӧлын вань кезьыт закускаос, вань салатъёс, вань юонъёс, вань шыдъёс, соос туж трос. Но жаляса верано, соос ӵемысь тросэз, ну, соос тросэз вунэтэмын. Соин ик та программаын ми дано удмурт адямиосын ӵош, умой мылкыдын, кырӟаса, эктыса, ми сое турттом ваньзэ улӟытыны. Тӥни ваньмыз. Выльысен пумиськомы ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.